Yang kamoe muliakan gurée geutanyoe bersama, Walid, selaku pimpinan pemberi arah kepada geutanyoe banmandum demi lebih islah maslahah udeb tanyoe dalam dunia nyoe bak tapeusiab droe tawoe u alam baka. Nyang kamoe hormati banmandum para panitia pembangunan masjid nyang mulia nyoe beserta remajanya. Nyang kamoe hormati lagi kamoe muliakan Abi di Usi dan juga gurée-gurée kamoe nyang laén, Abu, Abi, Abati, Walid, dan segenap para pimpinan majelis taklim, pimpinan balai pengajian nyang ka berhadir u teumpat nyang sangat mulia nyoe. Nyang kamoe hormati banmandum ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, abang-abang kamoe, dan mandum para panitia untuk menyukseskan acara sosialisasi BMU WPU di tempat yang sangat barakah nyoe, baik daripada kalangan Muspika, Muspika Plus nyang na di sinoe, Bapak Camat, Bapak Danramil, dan Bapak Kapolsek, dan para ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe dari DPRA ataupun DPRK, dan mandum para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe nyang hana mungkin tasebutkan nama satu persatu, dikarenakan meunyoe andai kata lôn keuneuk sebut pih kadang hana habéh lôn tusoe nan, maka meuáh beurayeuk di ateueh keuuzoran nyang na bak pribadi ulôn tuan. Selanjutnya, teurimong geunaséh nyang tak terhingga kepada kaum muslimin dan muslimat, khususnya masyarakat, mi dan ayah nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe, ataupun nyang mengikuti acara nyoe melalui dengan streaming-streaming bak saudara-saudara geutanyoe. Acara geutanyoe malam nyoe adalah ingin memperkenalkan lebih dalam tentang satu arahan yang memang itu adalah perjuangan yang sangat mulia, yang pada hari ini sudah mulai tenggelam dan menghilang daripada pikiran, ingatan geutanyoe umat Nabi Muhammad pada akhir-akhir masa nibak lawét nyoe, yang diistilahkan dengan perkara sosial dalam bahasa uroe nyoe, meunyoe bahasa jameun, jak meuseuraya, ataupun saling bahu-membahu, memberi kasih sayang, memberi perhatian sesama umat manusia nyang na dalam dunia nyoe dengan bahasa dudoe geuboh nan dengan meugotong royong. Meunyoe haba baroe jih jak meuseuraya. Artinya, nibak watée nyan tidak ada istilah umat Nabi Muhammad ataupun ureuëng Islam nyang na bak watée na bahasa meuseuraya nyang udeb dalam keadaan tiada berdaya. Hana. Maka nibak malam nyoe, kamoe juga berterima kasih yang tak terhingga kepada pengurus BMU Pidie dan juga para pengurus BMU WPU yang na di Pidie dan yang na di Kecamatan Mutiara, yang insya Allah nibak malam nyoe, di ateueh kesepakatan dan permintaan kamoe ateueh nama BMU Pusat hadir nibak malam nyoe dengan rombongan Dan nibak malam nyoe dang-dang tapreh ayahanda geutanyoe dalam perjalanan selaku yang mendirikan BMU, artinya penanggung jawab penuh dalam pergerakan BMU WPU, ayah dari Banda Aceh dalam perjalanan menuju keunoe bak masjid nyang mulia nyoe. Tameudoa bak Allah, bék na halangan sapeue, beubagaih trok, karena geutanyoe bandum na kegiatan-kegiatan nyang laén. Meunyoe ka trok ayah, insya Allah akan dijelaskan lebih mendetil. Nyoe lôn isi acara bék vakum, hana nyang mengisi dang-dang tapreh trok ayahanda nyang mulia. Jadi meunoe ramé ureuëng tanyong-tanyong, BMU nyan kiban ilée, dan peue teuma kegiatan dan peue tugas nyang na bak BMU. Dudoe na saboh pergerakan treuk daripada kaum hawa nyang neuboh nan deungon WPU. BMU hana aséng bagi geutanyoe, leubeh-leubeh ureuëng Beureunuen. Geutanyoe ureuëng Pidie. Sabab di antara nyang sambot BMU awal mula ureuëng Pidie. Rumoh phon nyang tapeulaku deungon pergerakan BMU di Pandrah, keudua di Matang Kuli, keudua di Bireuen, keulhée di Matang Kuli, keupeuet, meunyoe hana salah lôn, u Lamlong. Óh lheueh nyan, lheueh di Lamlong, di Geulumpang Miyueb, Simpang Lhée. Dari Simpang Lhée meugeusé keudeh u Pidie Jaya, Gampông Pukat. Óh lheueh nyan u Pidie lom, rhot dayah Tanoh Teupin Raya. Óh lheueh nyan u Garot, dan na padum-padum boh treuk, adak ureuëng droen pih teupeue, nyang gohlom tajok gunci nyang seudang dalam finishing pembangunan rumoh nyang ke-70 sekian adalah beralamat di daerah Padang Tiji, rumoh yatim piatu. Nyang insya Allah, meunyoe ka selesai, ka sempurna menurut kemampuan geutanyoe, akan tajak seurah kunci secara simbolis kepada yang berhak menerima. Man meunyoe teukeudi na ureuëng tanyong, peue BMU nyan peugét-peugét rumoh ureuëng gasien? Kon. Pakon tapeukon, lôn pribadi nyoe ka hangeut lôn. Ka trok proposal bèk. Geumé surat keuchik, geumé rekom gampông, geumé rekom camat, geuteken lé DPR, jak jok bak Abia. Geuron lah. Payah na rekom DPRK ataupun DPRA. Pat-pat nyang jeuet geujak peuteken lé ureuëng meukarat. Neucok neumé u Jeunieb. Dari padum-padum boh teumpat. Timeurumpok ngon lôn geutanyong. Nyoe-nyoe kantô BMU pusat. Pat neubaca lé. Sang hana meutuléh BMU pusat bak pintoe geureubang, nyang na meutuléh Rohul Mudi. Dah hana meutuléh BMU. Kan droeneuh Abia. Nyoe peugah ureuëng hôi-hôi nyoe. Nan lôn kon Abia, nan geubi lé mak lôn jameun Muhammad Yusuf. Abia ka hôi-hôi lé awak nyoe. Kiban pakat. Nyan keu tapeukaru hana tateupeue peugah laén. Bak jaroe aneuk na map saboh. Di dalam nyan beureukat peungajuan peurmintaan rumoh layak huni, geutanyong lé ureuëng nyang trok u dayah. Nyoe Teungku, kamoe meujak keunoe, kamoe meujak mohon rumoh bantuan saboh. Jadi pat lôn teken. Neuteken laju beurangkapat, sidroe peureulée bagah gawoe. Hana tateupeue peugah. Óh watée tapeugah bak gobnyan, i kamoe dalam BMU kon tugaih bagi-bagi rumoh. Dan hana péng bak kamoe. Yue ureuëng hana geupatéh geungieng nyang ka lheueh. Maka nyang peureulée tagaris bawahi, BMU kon tugaih peugét rumoh. Peue teuma cit tugaih BMU? Pakat ureuëng ramé-ramé, soe nyang tem, kita tidak memandang dia itu siapa, dari golongan mana, yang penting dia itu beriman, gobnyan ureuëng Islam, hamba Allah, umat Nabi Muhammad, sama-sama teungoh tamita cara beuseulamat dunia dan akhirat, dan ingin berbagi peduli bersama, mari untuk bergabung. Tanpa persyaratan apapun. Hana jok-jok KTP. Dan hana kartu-kartu nama, hana SK-SK. Karena BMU satu lembaga nyang neupeudong lé ayah, watée nyan meunyoe neutanyong seujarah dasar BMU, dari pat lahé BMU. Nyoe karena ka abéh suasana nyan lôn peugah, dan inti pergerakan BMU panyang. Le that peue nyang teungoh taneuk peulaku dan teungoh taneuk program. BMU dasar adalah organisasi yang berdiri di bawah pergerakan ayah di Jeunieb watée ayah neucalonkan diri Bupati Bireuen padum thon nyang ka u likot. Jadi keu tim nyoe, ureuëng nyoe geuboh nan droe keudroe geuh, Barisan Muda Umat. Geukeureuja seucara sukarela. Ka habéh. Seuleusai acara politik watée nyan, neuhadirkan mandum anggota pergerakan karena ka habéh masa, ka seuleusai pemilu, neububarkan BMU lé ayah. Neuucap terima kasih, berarti ka seuleusai. Nyang teuharu kamoe bak watée nyan, Barisan Muda ataupun tim ayah bak watée nyan han geutem bubar. Ayah ka neupeugah ka seuleusai tugaih geutanyoe. Nyoe ka jeuet tapeubuet-buet lagée biasa. Jalin persatuan, saling mendukung dalam kebajikan. Jangan pernah mundur, walaupun sampai dengan tetesan darah yang terakhir. Di mana ada kebaikan dan perbaikan, siaplah untuk hadir, karena itu amal terbaik yang akan kita tuai nanti pada hari kiamat. Nyan pesan ayah yang terakhir. Tanpa ada komando, tanpa ada rapat di belakangnya, Ketua Barisan Muda Umat bak watée nyan, salah satu pengurus jih adalah Abi di Jeunieb. Hana neuyue sapeue lé Abi. Mandum rombongan jamaah nyang hadir bak malam nyan geutunyok jaroe. "Ayah, bék neupeucat kamoe, neutueng kamoe keu aneuëk droeneuh. Walaupun pemilu nyoe ka lheueh, tapi BMU bék neububar, Ayah." Neutanyong lé ayah, "Man lheueh, meunyoe teukeudi ureuëng droen mantong dalam organisasi barisan BMU, peue keugiatan tanyoe seulanjutnya? Nyoe tanyoe le that buet laén." Geujaweueb lé ureuëng bak watée nyan ramé-ramé dalam musala Babussalam, "Kamoe siap ho neuarahkan lé droeneuh, Ayah. Paleng kureueng kamoe neupeugét peungajian, neupeubeuet kamoe, Ayah." Nyan ureuëng-ureuëng nyang meusapat sidroe sapat bak binéh jalan. Karena seulama ayah neuorasi politik nyang neupeugah lé ayah teuntang perbaikan, teuntang keubajikan bagi ureuëng nyang ka geumat kalimat-kalimat ayah meudalam dalam hati sehingga tidak ingin terpisah daripada agama Allah. Karena ék beuet tiep malam, hana kampanye piléh-piléh. Ayah neupeugah, neuyue seumayang, neuyue ék beuet, bantu ureuëng gasien, bantu aneuk yatim. Kuatkan barisan pengajian, hidupkan majelis taklim. Karena keumeunangan nyang na di dunia gohlom teuntée beurarti singoh bak uroe kiamat. Nyan nyang neupeugah sabe-sabe. Keuneulheueh buet meuhana treuk bubar. Nyoe BMU dasar. Watée nyan lôn kon ketua. Dan BMU bak watée nyan Bireuen sagai. Hai karena lam wilayah pemilihan. Bak thon 2018 tamong 2019, neuhôi lôn lé ayah ateueh permintaan ureuëng nyoe ramé-ramé. Ayah watée nyan neujak umrah di Meukah. Nyoe lôn peugah ceurita BMU beu. Pajan lôn ka meurusan ngon BMU. Watée nyan lôn ka lôn duek Rohul Mudi. Leubeh kureueng ka 2 thon siteungoh. Lôn di Rohul Mudi ataupun 3 thon. Teungoh lôn peutimang-peutimang aneuk miet nyoe. Teungoh lôn bi-bi bu awak nyoe. Neutelepon lé ayah. Idéh Meukah ayah teungoh umrah. Pat nyoe. Na di Jeunieb ayah. Kiban na hai? Kiban na hai, ya? Neukheun lé ayah. Ci peutimang BMU dia. Kon na ureuëng nyoe ayah. Hai lawét nyoe teungoh tapeutimang ayah. Lôn pike putra na masalah. Kon nyan. Hana mungkin BMU nyoe jalan di teumpat. Karena target geutanyoe untuk dakwah. Target BMU untuk menyampaikan visi dan misi pergerakan dakwah yang pernah neusampaikan lé Rasulullah. Gét ayah lôn timang-timang ilée. Meunyoe teukeudi hana meuteurimong, hana meutem uroe, meunoe mantong, BMU nyoe ka jeuet taseutôp. Meunyoe jalan bak-bak thot, hana peue, berarti BMU tabubar mantong. Keunong seukak méh lôn watée nyan. Lôn kheun bak ayah, insya Allah ya, até ayah woe tapeugah haba. Macam teungku lôn jak lobi. Lôn jak lobi bak ureuëng bék roh lôn. Sabab le that buet. Iya, lôn kôb teutiek, salah saboh pasti tinggai. Lôn peutimang BMU paki aneuk miet nyoe dayah. Lôn peutimang dayah paki hana jalan BMU. Lôn jak meungadu watée nyan pih lôn teungoh lôn peudong, teungoh lôn peudong masjid bacut di dayah, Masjid Baitul Munawwarah nyang na dalam komplek dayah. Lôn ketua panitia, takot meusaboh hana jalan. Han tatu'oh, han tatu'oh meuet. Lôn jak bak ureuëng nyoe, lôn jak bak ureuëng jih, lôn jak meurumpok ngon gurée-gurée, lôn yue peugah bak ayah. Artinya lôn yue sampaikan bak ayah, bék lôn tamita ureuëng laén mantong. Ka lheueh neucilok ide, ayah teutap bak thot. Meunyoe teukeudi tapeuduek ureuëng laén keu peunanggong jawab BMU di lapangan, takot hana jalan neupeugah lé ayah. Neukheun lé ureuëng nyoe teumasok Abi. Abi di Jeunieb, neukheun bak ayah, nyan hana lôn watée nyan. Mam nyang tajok bak nyang thok kiban cara ayah, nyang ka that jai buet sajan nyan. Koi kubah pula cok nyan teubagi. Mam nyang teukeudi kon jih thok. Ha, sabab na ureuëng tanyong, keupeue Abi keunan? Nyoe lôn jaweueb, sabab na kunyang na api empat nam padum boh. Ha. Ilôn pribadi hana siap. Neupeugah lé ayah, meunyoe teukeudi gobnyan jeuet keu ketua i lapangan, i gobnyan ka na ngon sidroe sapat, paleng kureueng. Lam saboh keucamatan na ureuëng sidroe. Gobnyan ureuëng jak-jak malam. Gobnyan ureuëng jak-jak bak pengajian-pengajian. Teuntée saja kon na nomor HP meusaboh sapat sajan geuh. Artinya teukeudi keuneuk telepon na ureuëng. Siap ngon hana siap, meugeutanyoe droe tahan siap lom. Ka kheueh keuneuk lheueh buet tanpa ada pemilihan, neutunyok lôn jeuet keu pengurus di lapangan. Na SK bak lôn? Hana. Adakah saya punya SK ketua BMU? Hana. Bak BMU hana SK. Man na acara pengukuhan BO, paling-paling neuucapkan selamat bekerja. Siapa yang setia dengan perjuangan, dengan dakwah yang ka lheueh tadeungoe-deungoe lé geutanyoe bacut-bacut sapat, silahkan berjalan. Étnan sagai. Ha, étnan sagai dalam punani pengukuhan. Lahé WPU, WPU nyan peue? Wanita Peduli Umat. Soe ketua? Meunyoe ketua WPU Aceh neupeumandat lé ayah bak salah sidroe ustazah, gurée geutanyoe, gurée aneuëk geutanyoe, gurée dan sebahagian daripada ureuëng-ureuëng inong geutanyoe, yaitu Hajjah Sabiqah Marhaban. Aneuëk Walid di Bakongan, almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu. Gobnyan nyang bertanggung jawab dalam WPU pusat sampai trok keudeh u Malaysia. Maka dalam pergerakan BMU yang sedang berjalan, yang geutanyoe butuhkan dalam perjuangan BMU, paling tidak kita saling mengajak. Mengingat di ateueh nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, BMU lagée tadeungoe bak profil bunoe, hanya sekadar wadah yang untuk menampung pendapat solidaritas masyarakat muslim yang ingin membantu saudaranya melalui pergerakan BMU dan juga pergerakan-pergerakan sosial yang lain. BMU hadir bukan untuk bersaing dengan organisasi yang lain, tetapi BMU hadir untuk melengkapi di mana bisa dibutuhkan dalam hal kapasitas yang kamoe miliki seala kadarnya. Nyang ka tapeulaku-peulaku lawét nyoe nunggu ngon tahuwa-huwa céléng. Artinya tamupakat ramé-ramé soe-soe nyang tem. Masa lagée rumoh nyoe pat, nyang tapeugét nyoe pat bak sagoe nyoe baroesa. Aneuëk yatim nyang na lam rumoh nyan, alhamdulillah, nyoe ka sibuleuen leubeh bacut ka sajan lom keudeh u Rohul Mudi. Ha. Peunan ni, bak sagoe nyoe teureubue. Ha, nyang pat ilikot nyoe. Teureubue. Ha, nyang ban trok na baroesa. Ha. Ilikot rumoh gobnyan, uroe nyan sigohlom rumoh gobnyan leubeh awai lheueh rumoh aneuëk yatim di Tangse di Krueng Meriam, nyang rumoh jih tutong, sehingga irumpok deuh bak media, aneuëk manyak meutuwah nyan, aneuëk yatim nyan ngon adoe ngon mak geuh tinggai dalam rumoh nyang bintéh seng. Seng teungku jeuet keu bintéh, kiban hi lé. Lam uroe tarek ka leumbam kulét bayi watée trok kamoe. Jadi óh watée trok nyan kon kana péng laju. Nyang keujeuet óh watée ureuëng geujak lakée rumoh bak BMU, terkadang-kadang payah tagusuek dada, sabab péng teungoh tamita. Meunyoe hana péng, hana peugét. Meunyoe hana neujok péng lé ureuëng droen bacut sapo, watée ka meusapat, ka sép péng barô tapeugét. Meunyoe hana, hana. Karena hana donatur nyang teutap nyang na kui keudroe. Lé gobnyan lôn setiap rumoh lôn jok seukian, gohlom na. Andai kata na, artinya na ngon-ngon ayah nyang siap gobnyan geujok untuk donasi, terkadang-kadang puluhan juta, tapi hana neutueng lé ayah. Na cit nyang sajan ayah, "Ayah, meunoe mantong, lam saboh rumoh lôn thon siteungoh beurangkadup nyang habéh." Neujaweueb lé ayah, "Bék." Hanjeuet na. Meunyoe neujok lé droeneuh leubeh siteungoh, han geujeuet meuseudeukah ureuëng gasien-gasien. Ban deuh péng droeneuh 30 juta, geuneuk jok 30 ribée han geujeuet. Jadi kiban si ayah, lagée gob. Meunyoe gob ijok 100 ribée, droeneuh 100 ribée si neujok. Meunyoe na ureuëng laén nyang ka geujok 1 juta, droeneuh neujok 1 juta. Meunyoe ureuëng laén geujok 5 juta, meunyoe neungieng na ureuëng laén geujok 5 juta, droeneuh juga neujok 5 juta. Bék neujok di ateueh gob, takot itreb ureuëng laén. Dan ilôn lôn cok peungalaman nyan nyang neupeugah lé ayah bak ureuëng nyan, óh watée ikut bergabung dalam BMU JRG, pengangkutan JRG. Pengangkutan JRG ngon lôn hana meuturi, ngon ayah hana meuturi, artinya gohlom duek peugah haba. Lôn, lôn kalon ureuëng nyan bak media, ureuëng nyan geukalon kamoe juga bak media. Bak saboh uroe, teukeudi Allah Taala meureumpok lôn deungon direktur, ureuëng gampông ureuëng droeneuh, di Gumpueng, Bang Irfan, neutelepon. Pajan Abiya na watée nyoe lôn, direktur JRG. Pajan na watée Abiya taduek siat. Lôn tanyong droeneuh pat, Bang, ilôn hana meulôn teupat pih kayée. Nyoe lôn na di Banda Aceh. Lôn peugah, "Alhamdulillah, Bang, lôn juga nyoe teungoh meunuju Banda Aceh na pengajian lôn." Pajan na watée Abiya taduek tajok kupi siat. Gét, insya Allah. Eunteuk pat teumpat neupeugah. Lôn tanyong, "Idroen pat tinggai nyoe?" Inoe bak gudang geupeugah, "Na lôn di gudang." "Pat gudang droeneuh?" "Hai gudang nyan i Lambuk." Ilôn lôn woe u Lambuk sendiri. Intan teuh tinggai droeneuh i Lambuk, bak rumoh i likot masjid. Berarti saboh lorong dua teuh. Ha, rumoh nyang teumpat lôn reuncana lôn woe, i sampéng gudang nyan. Nyang peugah haba i rumoh. Ka keuh lôn teubiet, sira teubiet. Duek peugah haba. Neutawarkan lé beliau, nyang keuneuk bloe tanoh aneuk yatim nyang na di Padang Tiji. Teungoh duek-duek peugah haba, lôn peugah. Ha, neukheun gobnyan bak lôn. Abiya. Di ateueh keugiatan nyang ureuëng droeneuh peubuet lawét nyoe, lôn na lôn ikuti, teutapi ingin bergabung hana lôn tueng cara. Teukeudi peue barangkapeue nyang jeuet lôn bantu, nyang jeuet kamoe bantu, neupeugah lé. Nyoe nyang teungoh neupeujalan peue? Teungoh lôn peusapat péng, Bang, lôn keuneuk jak bloe tanoh bacut keu rumoh aneuk yatim di Padang Tiji, ijih hana tanoh, iduek bak lampôh gob. Nyan inan phon gobnyan ikot ambil bahagian. Neujoklah seudeukah nyoe pat ata lôn. Seala kadar, seumoga beureukat beutrok pahala keu keuluwarga lôn. Geutawar teuk, nyan tiket. Ha, tiket nyang kamoe peugah-peugah pengumuman. Geulakée tawar siôn tiket JRG, infak untuk BMU 5000. Nyoe lôn peugah, hana lôn tueng 5000 watée nyan. Teuingat lôn lagée neupeugah lé ayah nyang ureuëng tawarkan siteungoh péng keu saboh rumoh. Lôn peugah, "Bék, Bang. Bék 5000 siôn tiket." Kadang-kadang na peungangkutan laén, na ureuëng laén nyang ingin bergabung. Itanyoe le moto. Ureuëng laén kadang moto dua unit ataupun lhée unit. Meunyoe tajok, meunyoe geujok dit bak geutanyoe, sang-sang hana mangat ngon peurasaan geuh, geuneuk jok le han sép péng. Mang kiban cara ya, 1000 mantong lôn peugah. Siôn tiket 1000. Seluruh tiket nyang len jih Banda Aceh, Medan ataupun trek JRG nyang na di Aceh, siôn tiket 1000. 1000 malée tapi jadi that. 3000 kheun, meunoe bang. Damé lom. Droeneuh peugah 3000, lôn peugah 1000. 2000. Siôn 2000 mantong, nyan bék lé taék. Teuma jeuet ngon han jeuet nyoe keuputusan kon bak lôn. Pajan na watée nyan treuk neumeureumpok ngon ayah. Meunyoe ayah ka neukheun jeuet di ateueh keusepakatan geutanyoe, berarti tameudoa bak Allah Taala beumudah urusan. Alhamdulillah, sampai deungon uroe nyoe, ureuëng nyan sibuleuen sigoe neukirém péng untuk pergerakan BMU WPU, dalam sibuleuen neukirém péng 3 juta. Berarti siôn tiket 2000, leubeh kureueng na lagu tiket sang 1000 ôn dalam sibuleuen leubeh kureueng. Nyoe ka padum-padum buleuen, lôn kalon bak slip pengiriman 3 juta nyang geukirém keupada BMU. Kalau seandainya na laén nyang hadir, maka akan lebih mudah, akan lebih cepat. Dalam BMU taulang lom bak thot, kon peugah rumoh mantong. Cukup jai aneuk yatim lam dayah nyang hana soe tanggong jaweueb. Nyang keujeuet meunyoe neutanyong bak kamoe, neutanyong bak lôn, putra biya nyang jeuet lôn bantu ngon pergerakan nyang na bak BMU. Untuk sementara secara umum mantong mengarah bak peugöt rumoh nyang lagée tapeugöt-peugöt lawét nyoe. Kriteria rumoh nyang tapeugöt, rumoh aneuk yatim jih na lam dayah. Ha. Jih aneuk yatim. Ma i ureuëng gasien. Adék ih na dua lhèe droe rumoh, teumpat éh tan. Nyang pilihan pertama dalam BMU, rumoh aneuk yatim, dan aneuk yatim nyan na lam dayah. Nyan meunyoe na rumoh lagèe nyan, na ureueng nyang modern nyan, malam nyoe tateurimong laporan walaupun gohlom na péng. Nyang keudua, rumoh yatim piatu. Walaupun gobnyan hana lam dayah, hana pat tampung. Nyang keulhèe ureueng gasien nyang na ibadat. Nyang keupeuet baru tapeugöt nyang seulanjutnya, seulanjutnya. Bak BMU hana tajok rumoh tunggal. Artinya na ureueng sidroe geutinggai lam rumoh. Geulakèe rumoh, nyoe hana tajok. Pakon hana tajok? Karena nyang menerima manfaat cuman sidroe ureueng. Karena dana terbatas. Dari pat péng keu peugöt rumoh, tahue cèlèng. Ayah neuhue cèlèng bak pengajian, termasuk watèe ayah seumeubeuet inoe dalam masjid nyoe, neuhue cèlèng. Nyan cèlèng nyan terkumpul, terkumpul, terkumpul bacut-bacut, watèe ka sép kamoe jok bak bendahara, lé bendahara akan neujak beudah rumoh nyang hana layak huni ataupun rumoh nyang memang payah tapeugöt dari semula jadi. Trok bak tingkat teungku na nyang tabloe tanoh, termasuk nyang tajok ampat i Gampông Jim. I Gampông Jim nyang tajok buleuen nyang ka u likot, meusigoe ngon jak jok rumoh nyang pat i likot nyoe. Uroe nyan siuroe lhèe boh rumoh tajak jok inoe i Pidie. Kuman Tanjong phon, dari Kuman Tanjong teubiet keunoe Gampông Jim. Ha, óh lheueh nyan dari Gampông Jim lheueh asa meujak keunoe bak sagoe nyoe. Nyang siuroe nyan lhèe boh tajak jok, pakon tapeusigoe lhèe boh? Dikarenakan na rumoh nyang ka trép hana meurumpok jak jok. Ya. Nyan awai-awai lé memang trép. Trép bak tapeusapat-peusapat péng. Uroe nyoe ka meuhi na mudah péng bacut karena ureueng ka ramé. Sehingga ka meurihèk kamoe i lapangan. Pakon hék na biya, bak BMU pusat peuet droe ureueng. Limong ngon ayah. Teuma ka hana mungkin ayah tapakat untuk jak treun jak survei rumoh. Neupeugah lé ayah, nyoe ukuran limong droe ureueng, meunyoe takalon daripada sejarah jameun, ka sép geupeugah. Nyang penting beukompak. Teurimong instruksi dari satu pihak. Seberapa pun banyak organisasi yang bergerak, cabang-cabang daripada BMU tetap harus saboh atap, nak sigoe takontrol. Meunyoe hana, menyimpang. Sehingga teupeugah lagèe meunan, kamoe timang-timang dalam BMU. Bak masa Rasulullah teungku, ha? Bak masa Rasulullah, Nabi sidroe, sahabat peuet droe. Nabi nyang bri instruksi, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali nyang jalankan di lapangan. Limong ureueng. Kon Meukah geupeuseulamat lé Nabi, donya. Limong droe ureueng, donya aman. Hana kafé nyang hana yö keu Islam. Baroe jih. Meunan cit nyang seulanjutnya, nyoe takalon kompak, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Nabi neuteurimong wahyu bak Jibril, Allah Taala neujok bak Jibril, Jibril neujok bak Rasulullah, lé Rasulullah neujok bak para sahabat. Selesai. Meunan cit i kamoe dalam pergerakan BMU. Alhamdulillah. Ha, kan ruwaya. Dalam pergerakan BMU, ayah nyang memberi instruksi, lôn di lapangan nyang mengeksekusi. Anggota lôn lhèe droe, kon ureueng pesantren, Bu. Pak Murtala nyang peugöt-peugöt gamba, gobnyan sarjana teknik. Bang Fitriadi, Pak Fitriadi bendahara, nyan gobnyan sarjana pertanian. Teungku Zainuddin, gobnyan aktivis sosial. Meunyoe andai kata lé geutanyoe kompak, i Beureunuen nyoe, até jok rumoh i Beureunuen lôn kheun. Meunyoe ureueng Mutiara ka geuteubiet, lillahi ta'ala lôn yakin, lam sibuleuen, saboh rumoh siap tajok keu aneuk yatim. Meunyoe ureueng keudè Beureunuen geuteubiet, leubeh bak nyan Teungku até. Hana le peureulée péng. Jakeuet mantong jakeuet ikidée. Jakeuet bak geutanyoe nyang meukat-meukat. Peue ka tajok 500 ribée ataupun 1 juta lam saboh pintoe. Tieb thon na jakeuet dan hana meusigoe trok. Geukumpolkan lé peungurus inoe daerah. Tapeugét aju inoe lam daerah nyoe ilée. Jeuet cit Teungku. Insya Allah selesai. Maka watée ka meusapat geutanyoe lagée nyoe nyang gét dalam agama, beuna ureuëng nyang arahkan untuk mita dana keu agama. Bék gadoh tapeusalah kafé. Kafé memang cukôp jai jok péng keu ureuëng Islam nyang gasien-gasien. Kon dibantu Teungku. Meunyoe tapeugah kafé dibantu ureuëng Islam, salah. Pakon sagoe nyoe dibantu, ipai Palestina iprang. Hana mungken nyan, salah rumus. Allah Taala neubuka rahsia beu lam Quran. "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah." Jangan pernah kalian mengatakan kafir itu dia punya etika, punya niat yang baik dengan orang Islam, dengan orang beriman. Mereka memang menginfak. Mereka orang kafir berani melepaskan hartanya dengan sosial yang ada pada mereka. Adakah mereka ingin membantu orang-orang Islam, orang beriman? Jawabannya tidak. Kafé memang le bantu ureuëng Islam. Sehingga na ureuëng nyang geupeugah, ka gét akai kafé ngon ureuëng Islam. Ubé raya salah. Allah Taala geujaweueb, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum." Kafé ijok péng keu ureuëng Islam, tapi kon ibantu Islam. Peue cit? Yusaddu an sabilillah. Mereka cuman berpolitik. Mereka ingin menghancurkan Islam dari dalam. Nyang taneuk peugah Teungku, kon kafé mantong na péng beuh, nyoe pat i mutiara nyoe miliaran péng. Ci cok péng nyan bacut sapo. Peugah bak Allah, bék peugah bak ureuëng. Ya Allah, kon keu kafé nyan tok neubi péng, ya Allah. Kamoe na cit neubi péng. Nyoe pat péng lôn, ya Allah, untuk lôn peukong agama Droeneuh. Bahaya Teungku aneuëk yatim hana tatampông. Bahaya ureuëng gasien mi hana tapeuduli. Han habéh-habéh masalah keujahatan dalam nanggroe nyoe. Tanyoe beunci teuh keu sabé. Nyang meukat sabé Teungku aneuëk yatim. Itanyoe beungéh teuh keu awak meukat sabu-sabu. Nyang meukat sabu-sabu nyan ureuëng gasien. Man uroe nyoe ka kaya. Pakon imeukat sabé, soe lé nyang ka galak that jak tamong nuraka? Hana ureuëng galak tamong nuraka. Man pakon imeukat sabé, mai rumoh sakét. Pai cok péng keu ubat. Ureuëng gasien watée hana meuho jak haleue deungon segala cara. Lôn lawét nyoe ka lôn jaweueb Teungku Barokon hana lôn peugah trok keunan. Artinya lôn timang-timang. Sebenarnya BMU, pergerakan BMU sedang menyelamatkan orang-orang yang memang mereka adalah target daripada musuh-musuh Islam. Nyoe Teungku nyang teungoh tajak. Sehingga ilôn lôn cok aneuëk yatim, lôn cok aneuëk ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien lôn puwoe u dayah. Peue nyang mudah nyan tajok. Pakon? Meunyoe ireumpok lé kafé, ipeutamong Kristen bagi. Itu nyang kon pép-pép lom tu. Watée na ureuëng nyang ka salah geucok keusimpulan, tapeusalah gob. Itanyoe hana tahadir untuk tabantu. Ini adalah kesalahan besar. Pakon uroe nyoe ka maté sosial nyoe? Saling peduli antar sesama. Pakon meuseuraya ka gadôh? Karena ureuëng Islam dilalaikan dengan uang simpan pinjam, yakni rentenir yang berjalan dalam kehidupan geutanyoe. Bahaya rayeuk. Ci meuripée-ripée. Insya Allah Taala akan neujelaskan lé ayah secara mendetil. Ayah ka na keunong teumpat. Nyoe ilôn lôn peugah gambaran sagai. Berarti alhamdulillah BMU dalam tanggong jaweueb, neupeutanggung jaweueb bak lôn lé ayah di lapangan. Uroe nyoe ka 3 thon leubeh kureueng ka berjalan 3 thon. Rumoh nyang terbangun nyoe ka lumbôi 87 ngon péng 10 ribée rupiah. 10 ribée sapo, 10 ribée sapo, alhamdulillah nyoe ka lumbôi 87. 15 boh rumoh leubeh inoe i Pidie Teungku Idong. I Pidie ya. I Bireuen barô peuet boh. Limong boh i Bireuen. Pakon Abiya hana dit neupeugét i Bireuen? Beu teuh. Kok ipeugah hana Abiya ka geupeugét rumoh syedara ma geuh. Gak lakée péng geutanyoe ka peugét rumoh syedara ma geuh nyan. I Jeunieb Teungku, bit-bit lôn peugah karena Allah. Jeunieb nyang na tapeugét rumoh dua boh. Ngon saboh nyang na tabuka donasi. Saboh treuk rumoh, péng ata tapeusapat bak peungajian. Péng nyang lôn peusapat bak peungajian lôn, péng nyang meusapat bak peungajian ayah. Peugét rumoh, jeunieb saboh. Na saboh treuk rumoh nyang lôn puwoe, hasil infak daripada jamaah nyang na idéh di Jakarta, jamaah Tanjung Priok. Thon nyang ka u likot, na peungajian idéh di Jawa, malam beuet lôn di Tanjung Priok ngon ureuëng Aceh, iteubiet rumoh saboh semi permanen, lôn kheun bak ureuëng Tanjung Priok dan malam nyoe na nyang ikot. Nan toh kukheun. Lheueh beuet lôn tanyong, "Nyoe na gob lam kawan nyoe nè?" "Hana, biya sabe keudroe-droe teuh." "Lôn peureulée ureuëng Islam 30 droe." "Man na nyang kon Islam?" "Islam dum." Ilôn lôn peugah, "Lôn peureulée ureuëng Islam malam nyoe 30 droe nyang beuhe jok péng sidroe 1 juta. Meunyoe teukeudi na, tunyok jaroe." "Man nyang hana 1 juta baki ya biya?" "Ah, nyang hana 1 juta nyan tathèe likot lom," lôn peugah. Alhamdulillah, 19 droe ureuëng tuléh meurumpok péng 30 juta. Peugét lah rumoh saboh, rumoh aneuëk yatim nyang tinggai sajan lôn uroe nyoe. Artinya, na cara. Aléh pih geutanyoe inoe di Beureunuen, meunyoe taneuk jok ateueh nama infak adakala jakeuet, nyan mudah. Mudah urusan, insya Allah. Semoga pertemuan geutanyoe malam nyoe akan membawai kekuatan yang besar bagi geutanyoe. Ureuëng Islam nyoe beubersatu, tanyoe beuna péng. Bacut-bacut sapo, bék teraniaya geutanyoe, bék dizalimi geutanyoe lé ureuëng nyang kafé. Ureuëng Islam geutanyoe uroe nyoe beukompak, bék tameudawa lé sabe keudroe-droe teuh. Siapa pun yang beriman, maka nyan ureuëng nyan saudara geutanyoe. Siapa pun dia, dari mana pun arah datangnya, dan bagaimanapun kondisinya, tetap teungku dalam Islam na guna, pasti akan bermanfaat kepada agama Allah. Hanya 'oh noe nyang jeuet lôn sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Untuk leubeh jelas akan neusampaikan lé ayah, tasimak di ateueh arahan demi arahan, demi kekuatan Islam pada masa yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.